Hai guys. Oke. Dekat kau lah. Saya nak beli SD card dulu. Tinggal ada dulu. SD card untuk action camera saya nih guys. Oke, ini area apa nama area tuh? M10. Area M10. Cafe dia sudah tutup dah guys. Ini saya nak pergi kedai IT. Kedai IT ni. Nak beli SD card guys. Oke, inilah. Di sini selalu repair PC guys. Repair PC station. PC station guys. Yes, sir. Driver. Hello， 有卖 SD card 吗？有，你有哈的是 DJI 是什么？应该是。啊，这个的哈，OK 的。有吗？有，我要看。它是16、32 32跟这个64，可是这种它是给行车记录用的，它会比较好啦。 OK 因为我们的行车记录，他们是 vibration 嘛。 64哦，有100还是200多的有128、256的。 ？256啊，我要拿那个256的啊，OK， 256的。可以，没问题。你的是可以 test 啊，这是 test。我觉得 not recommended for 这个256 DJI， 因为你的 DJI 是 for 4K， 这是 for Full HD only，就是说它是 for support maximum read write speed for Full HD 啦。你有那个 recommended 是 for 128 ball， 可是你能够接受吗？因为我们的256这个能 4K 啦，能 4K 的那个。它的 speed 是能够呢，它有在这边 4K。哦 4K OK， 如果不是 4K， 因为我看到你的是 4K， 我用我的 handphone 以前的，我进这里不能。对，它比较 slow motion 啊。你会的话，你的 video 会 slow motion， 不 support，not recommended 啦。太先了，太先了。可以啊。如果 OK 我拿了。